Igamnoruche na basamalia baya banyoro montore ya sia aumiete aboni oba mulenta wika bosikali babotebira iranda na iranda na barabuli oba bamboire bosikali abasamalia baya ni bagende kubulyo obere kimaya bakiwana basa Itale ka uji. Kajegense. Buatan mau moto ko. Buatan ko. Bisa buku buana. Sabana. Marieta ngoruka Robert Masango Nyangweso mambia lero saa 12 kana chigosoka chiko na nyoro murorere mwane chikoni lina rangire baminto na rangire motuleti ojalenda ndabinga tumuire mpaka polisi agera chikumanyakana korororo ono motuleti na bakera mu assistant chief motainga tumolete police station twamuikiria ororo Sikali bashughulike bali kiropi atota biri tumolete iranda nyangitari ono no twikira igabana Marita Steven Makori Masango nara ire mambi ngoturwa ngainchua bantu pale para bakorange ngoji gosoka ngonyora mu muronde iga otali biya igotari gokwana twaje korete karamu nise karato like tumayo se ngayaruete koru ndoje tikomanya twakoro mutulete karakero musabji bataba ngake muro yako bakanyatia nyatieko dende na ranga tiganko abasi one kazi na tigamo ko abasi nyatieko oikanyatieko twamo ikaranse kero wakeranse korora twata ngaki makabe gotanyagita irana nyagitari no twamuikirira ona nyono musamarike tego muyego obwata mongoteni na watu amataite mtokonye sio muroiro gochereria nyagitari twamobeka mongoteni twamuikiri nyagitari iranda Mungutu wana wana banyoro bwatu muwe bagotega tutakumutugicira na baigire ande Use kwa wakonye mbaranga musigali ntenga nkonda ngoli chanya pio na bakonye kuba wono ngai wate bigo kwiro munyagite umurwaire twikire iranda sister otanga mbako nyamba monole ngatumuire basongo ano basongo nduwa dinjera tokumuyirira bale wanja batokonya ambulance ende mu myoko cyaro era mokonya rwali na kubusaba kwani na nero twabuka ndo batebasana musiyabana nachi kubuka chiko nitebe kirimo rangu nanyano araire ta yetor nakuwa kwani nakuwa Kono chitali kupuana Wah. mubwate sigaka
bude. Mwanzo kurwa mpaka kanyimbo ikigira mulete. Kwere na bana mwambe. Aiyo bakomurusinya gitari randa eri bamwire se batebiu abamenyi banyatieko nibo bagonya kuburi nanki onga yegali ere nyare kokonya abanyanyimbo nabo igo bangire goto egali rigererie egali enene koira omurwaire nyagitari nande abo abanyagitari nigo batebanga bonsi nigo bari omogomo omokendu kendi ti abamura nigo bagenderete gusuguma ti baranyunonye nagachae elinde banyare kumuira na enda sigada seni kyabanyanyimbo n'abanyanyimbo nigo bakuburi nga yegali ere kikibagendi omuchumba gokora ingane yeiga bakire gukura bakire gukwana ndeta yoko bakonya kubugori omurwaire nane kumuyane barasegeza siki kyabanyanyimbo kramba utini oge cyanete urasubutu kibwaye yiri umujinya sae yakire agura yabere Wow.